Naimbag nga orasyo amin gagayam. Ti pakasaritaan nga intay ikan biag ita, kat manipod iti pagayam, anag pailingad itinagan nga amador, adinan inlanad ti address na. Ngamsakbay na, intay man pa'y ibasa dagitoy akablaaw. Kablaaw para kaninora Hervasio Belaño, Ryan Belaño, Romilane Belaño, di Taquirino, Bagabag, Nueva Vizcaya. Kastamot ni Danilo Gonzales, Dennis Gonzales, di Villa Coloma, Bagabag, Nueva Vizcaya. Tinangkablaaw ket ni Yobs. Makablaawan pa iti Serkenya family from Jessica Serkenya, dita San Nicolas, Pangasinan. Mulintas family, kan Pelerio family from Raquel Pelerio. Olivares family, ijay Nueva Vizcaya. Kan Alegria family from Chris Alegria, ijay Singapore. Makablaawan pa iti Domingo family, dita Santa Maria, Ilocos Sur from Crisel Domingo, ijay Qatar. Shout out met para kani Elaine Christine Corpus, Amor Gaspar kan Agkawili family from Sheng Aves. Kastamutan ni Jasmine Rivera dita Qatar, ni Mary Ann Paas dita Jizan Kingdom of Saudi Arabia. Kabkablaawan mat ni Francis Dagayon ijay Hong Kong, dagiti anak na ada Jason, Cindy, Jack kan Elaine dita Tabuk Kalinga. Makablaawan pa iti Molina family, dita Giddam, Abulog, Cagayan, from Jazz Molina, ijay Hong Kong. Kastamot na ni Sherwin Mark Naval and family, dita Pucha, Alfonso Lista, Ifugao. Belated happy birthday mat kani Tatay Jimmy M. Yabes, idi October 7. Shout out kadagiti anak mi ang nagugwapo kan na sisingpet kunana ditoy. Kang runaan dagitay mga iaywan kadakwada ni Mamang Lorna kan Papang Zacarias, kan Carol and Jenny May amang isusuro ti module. Kastamutan kan ni Mirna Guillermo dita Sitio Pakak, Barangay Kaagaman, Apari, Cagayan from Sind TV. Intay nga rod ituloy abasaan ti surat ni Amador. Dear Manang Emmy, Amador kumalatan ti iyawag mo kanyak. Dispensar manang no jakon inlanad ti address ko, taday to'y inak isalaysay kat medyo maselan. Amok adakkel tinagkurangak, iso napasamak ti pagteng, ajak tun pulos malipatan. Ngam mamatiak, asaan laeng asyak tinagkurang. Sipod idi, kadanggakon daytoy a drama, nang runa idi maipatpatangatang paylaeng iti radyo. Kinapudno na, kasladakkel tinapukaw apaset ti biag ko, idi saanen amang ngaganday toy. Ngam nalaos ti ragsak ko, idi adda na kaibaga kanyak maipapan iti YouTube channel yo. Umuna pa'y lapakasaritaan anang ngagak, diyakon nagdwa-dwa ang nagipatulod mo't ti surat ko, kat namnamaag asapay lakuma, tamaikan iti gundaway, a maidrama. Rabi iman na nasimmangpot ka, Celeste. Sa dino ayat ipapapanam. Apay aya, naglain kang agdamag. Anya kumaya ti bibiyang mo. Una hindi kasta pa nagsasaom, Celeste. Awan ka diti karmangak ngagdamag katagasawa tamad. No ibilbilang nak nga asawa, apay nga aging gaita, kat agan anos tayo pa'y laang itirigat. Di nak man lamapagnam ay mat, inutil. Celeste. Agpay sumat, inutil ka. Di mo maipaiti kayat ko, di nak mapagnam ay apulos. Anya pa'y laayat sa pulam. Saan tayo mo't naglanglangan amangan? Saan laang ataraunti ka sa pulak, Amador? Iso ano di mo maipaaydag iti banag ang makaparagsak kanyak, anusam nga rod ti kastoy nga aramid ko.
Saan ka diyan nagawid ni Nanang Tatang? Nagawin mat anak. Iso na lang tanarnagan kan. Kat ayan na nga Roden. Apay nga awan mo't iti siledyo. Nasapa rin mo anak ko. Ada ngamin napatag nga si Kasun na. Anya, Tatang? Babet anak ko. Agnignegosyo ngamin ti inam. Among matan. Masapon lang tinulong kami tapno makalpas kay ti kolehiyo. Oh, apay nagsinay kay tinaunag, babet. Sigurado kayo kading agnegnegosyo ni Nanang? Ha? Amang ano damot dun sa baling aramidan na. Ne, anya kumangay. Kan mabalin ka di anak ko, saan kumatila pang panunutam? Basta igawid mo ti agadal tapno matulungam tumat ti adip. Pudno nga anak ko ni Celeste. Ngamjak magustuhan dagiti madamdamag ko, Amador. Mamang, Tatsaram ngamin aje, buisit a babae. Ikam iti pagnakman na. amo yumot nga ipatpatag ko unay ta anak yung mamang. Diyak ka ba na dangran, uno kabilan. Nga uray, no agbasbasulen ken ka. Oh, Kas itin ako nakon, Amador. Anak ko ni Celeste. Ngamjak magustuhan dagiti mangmangeg ko nga aramidan na. Mangibabaen. Manang, apay ka na yung kanaliday. Di ka matagtagari apulos. Awan ading ko. Di naklatan ikaskaso. Apay ngamin, manang. Adda lang amin papanunutek. Pasensya ka na, no di ka unay kasasaw iti kalabas. Ang mga noon yan ti mapaspasamak kun ka, manang. Di nakpagdanagan ko nakmat ading. Awan anyaman na dayto eh. Kas itinakunakon, adala ang pampanunutek. Laglagi pa manang at daak lang ditoy. Doa ta lang ngagkabsat. Laglagi pamat ading ko. Ipatpatag ka unay. Manang, Kat uray anya ti mapaspasamak. Kanayon ko mga agsingsingpot ka. Tandaanam akanayon daytoy nga ibagbagakken ka. Nalabit agapo ta na ipamaysa ti atensyon ken panawon ko ken ni Celeste nga asawak. Gapo nga rod ta da marikriknak asabali nga aramiden na. Nabaybayak dagiti anak mi, manang Emmy. Nagbalina kakampante, asaan ang maapektaran dagiti anak mi, gapo takal kalubakmet kadakwada, ti saan anasayaat nga aramid ti asawak. Nagtultuloy nga rod, a pinalpaliiw ko ti asawak. Kat addapay dagiti gundaway, alimod a sinursurot ko, tapno maduktalaklaeng ti aramid na, wenno maaktuak ko ma. dayjayan ni Celeste. Nagturong iti dayja banda. Sino nga tati saragan na iti dayta lugar? Nagdadakkel dagiti balbalay dito eh. Madlaw abak nang dagiti agnanay dito eh. Sino nga... lalaking aglanglang abak nang tinangsabat kan kuhana. Diyos ko. Naging nagagdadway ti bibig. Kung naktupay ka, talagang adati sa baling aramidan ta asawak. Ita, napanat na kakon ta amin. Di nanton mailibak kapulos nga adda sa bali a karelasyon na.
Saanen Apolos? Maging gaita. Saan pa ilang nga mapuna si talin tatawag tinakita ka lang da Celeste? Kanjay lalaki as sinarak na. Tatang? Anyan ang nagsakit na ito'y anadoktalak. Una yung tikas diyang aramidan kanyak ni Celeste. Tatang! Boyet, anak. Ada kagayam dita. Diyak natlaw ti asidog mo kanyak Apay nga minamay-may-mayang ka, tatang. Anya ti mapaspasamak? Kwa. Awan, anak ko. Awan. Sigurado ka, tatang? Wan, anak. Di nakpagdanagan. Adalang pampanunutag. Ala, agpatpada kayo matan ka ni Manang Babit. Saan kaya matagtagari? Boyet, anak ko. Di na kami latan ikaskaso ka ni manang mo. Agpada kayo pa iti bagbaga. Asaan kayo nga ikaskaso? Anya ka diti mapaspasamak? Awan ko nakmat, anak ko. Alan, aramidam mo no anya dagiti nasken nga aramidam. Di na kami latan ikaskaso ka ni manang mo. Anya man ang tibagam? Apay kasta ti panangkit-kitam kanya? Napanak nagkakunti amin, Celeste. Amok nga dalalakim. Anya ko maita? Una yun, Celeste. Natakwata kong tikalukwan nga aramidam. Ngam kastapay ti Jarmo. Si kapay lang tinatangsit. Talaga? Apay, ti kunam, mabutal ngak iti anyaman nga aramidam no bilang laan? Celeste. Tapno ibagakan ka. Awan lat amak ko nga urayan niya ti aramidam si ka Amador. Katangay ammo mo na kunam. Awanan ti rumba nga ilimot ko. Wan, ada sa bali aka relasyon ko. Malaksid anatataer ngem si ka, nabak ng pay. Una yan. Imparupam pa yan kanyak ti kinagulib mo. Kinagulib no ilimlimot ko. Ngam itata inaklon kun kan ka, saanan a kinagulib daytoy. Katap no mamin pinsanan a marisot ti saritaan, kasayaatan no agsinatan. Anya? Pumanawak laangan dito'y abalay, tawan tumatlaang ti magimulak dito'y. Awan tumatlaang ti serserbim alalaki, tadinak pa'y mapagnamay. Kaya't masawan. Panawan na kami kadagita anak ta. Makamukan kadakwada. Total, kapad padamot idang awan ti arapaap na bumaknang, iso a panawan kayon nga agama. Imbagak gamin kan kaidi pay laang. Tatsaram da dya babae. Kabilam do isaw, ngam di kamot dimag. Di nakimpangag apulos. Mamang. Hanya nga ita, awanan. Talaga tinakdaran nanti panagbalin na garangganjang. Si Murutan itinuasino man dayjay a Herodes. Apay ngagsangit ka nga eh. Gapot ang masakit anak una itinaramid ni Celeste, mamang. Apay naramid na tigas tiyay. Apay pinanawan na kami a pamilya na. Anya ti basol ko kankwana. Basol mo day takina martir mo. Mamang. Idida mo pa'y lakumanagatap ka kankwana. Pinastidjar mo. Di dagos kumana putod ti kinagaranggan diyang na. Ti dakas na nagbalin ka amarter. Kat kinalkalubampay ka dagiti anak yu ti kinagatal di inada. Iso nga awan ti sabali ang mapabasol no saan asi ka Amador. Takas iti kinunakon. Nagbalin ka amarter. Iso nga inabuso na ka di awanan baen nga anak ko. You're listening to a podcast by Bagnet Sound. If you're enjoying it, don't forget to like and share.
The community link is pinned below. Join us and stay connected. Enjoy the show and relax. Diyak ni namnama Apulos, ti panang panaw kada kami ni Celeste nga asawak manang Emmy. Nagpakpakaa si Akpay, nga uray para man la kumakadagiti anak mi. Ngam ad-adamot nga imparupa na kanyak, ti kaaddan ti sabali nga ay ayatan na, kabayatan ti panagpakumbabak. Aklunek ana panunot kumet at tinungpal ko lakuman ti imbalbalakad ti katugangak a babae. Tabarang no nagbuteng ti asawa. Kat di na intuloy ti panangisukat na kada kami. Ngam anya nga rod kat sa anak mat akas jay. Malaksid ngamin nga ipatpatag ko unay ti asawak. Talagamot ajak aramid ti agkabil nang runa iti asawak. Riniknak iti husto ti panangpanaw kada kami ti asawak, kat nasursurok ti nagbisyo manang. Hay, awanan. Sigurado anabartek man ng jamayaw no sumangpet. Lola? Basol amin ni nanang daytoy, Lola. Ha? Manang Babit? No di na ko maginuliban ni Tatang. Saan kumamot ang nasursuro ni Tatang tinagbisyo? Awanan ti sigod ang nakasingsingpat nga amata boyet. Nagbalinan ang mamartag gapo iti kinagulib ni nanang. Hay na, niya kayo lakit din gagkab sa taya. Tinasaya at ingkay kat maturugan. Siya akong di makaamu-amanguray iti amayaw. Ingkay maturugan nga agkabsaat. Tatang. Pangasim Babit, anak. Bye-bye, anak ko mapayla. Di nakpayla ko makasarsarita. Amok anadagsan ti pagdaldalanan nyo itatatang. Amok no kasano kasakit ti pagdaldalanan nyo ita. Saan mo nga mo, anak ko? Saan mo ang marik na ti marikrik-nak? Gaputawan kay ti sitwasyon ko. Iso saan mo ang maawatan ti pagdaldalanan kita? Tatang. Pangasim tadi kag sangit, Babit. Di nakasya, anak ko. Sana makatulong dahi tayo ti marikrik na kita. Pagkawanandag ko man, Tatang. Sana rumbang agkid daw kay ti pamakawan, Babit. Sana rumbang, anak ko. Basta pagkawanandag, Tatang. Kit na mabalin ko ma. Arak ko pundak iti maudi akong daway. Pangasiyo. Anak ko. Diyak lang pagaro pakabalan na kalukon ti inayo. Diyak lang pagaro. Anak ko. Oray na dagsandirik na kita. Masapol ang manggadak para kadagit anak ko. Masapol nagtrabaho ak. Diyos pa, Abe. Ninanang tayo dyan. Anya tinarabid mo ako. Apay na tayo. Anya nga ta tinapasama ka. Abadan! Oh my God! Tiapo! Anya nga ta tinapasama. Abadan! Umaya ko nanang. Mabit lang. Apay na
inaramid mo na ito'y pabit, anak. Apay. Apay, ati mo lagat imbagan kanyak noon nyaman di parikot mo. Apay, ngayon naramid mo na ito'y anak ko. Betapog. Dayan na ito yan ang managa. Babe. Anak ko. Babe. Kinatal ti inauna nga anak ko ti biyag na manang. Iti saan ko ang maawatan arason. Diyak laim pagarop, at iya asadag na kanyak iti daydi kanito nga agladlading itak, gapo iti naramid ti asawak, ti maudi gaya man a panagsarita mi. Kan isumat lagayam ti maudin a panangarakop ko kankwana. Sala na lawlawagan ti amin, idinakita mi ti surat nga imbati na. Kala at gayam a pinanawan daytoy tinobyo na, kalpasan anaamuan na ti inaramid ni Celeste nga asawak. Kat tidakas na, saan a kinabailan ti anak ko ti saem a napasaran na. Ijay laan na amiris ko dagiti naudi a balikas na, nga amuna no anya ti marikriknak. Gapo takadagidi a kanito, rikriknaan namot gayam tikas iti marikriknak. No jak ko maimpamaysa ti atensyon kan panawan ko iti inaramid ti asawak, nalabit a nautob ko kumati mapaspasaran daydi anak ko. Sinidir ko ti bagik nang runa ti asawak, gapo iti napasamak. Ngam amok analadawan ti amin, iso at itaklin ko, kat tinamarswa. Aklo nagaging gaita kat nasa umpay laeng dagidi apagteng iti biyag ko. Ngam gapo iti nalabas at talek kan panamatik iti Diyos, ininot alumaglagan ti riknak. Awanan ti damag ko iti asawak, iso nga impamaysak itan ti atensyon ko iti buridak nga anak ko. Tapno masiguradok nga agbalin a naurnos ti masakbayan na. Daytoy ti pakasaritaak, to'y pagayam mo, Amador. Pagayam nga Amador, husto ka. Maselan ti pakabuklan ti padas mo. Iso ara emek ti inaramid mo asaanen a panangilanad iti address mo. Kasakitan siguron iti naganak ti mangisimpa kadagiti anak da. Tada tayo kumaanaganak ti simpada. Ngem talaga nga adda dagiti saan a mapakpakadaan a pagteng, adumteng iti biag tayo, amang subok no kasano ti kinatibker ti pamati, ken panagtalag tayo iti Diyos. Iti biyang mo pagayam ko, dayawak ti naidumdung maapanagtalag ken pamatim iti namarswa, nga iso ti igam mo ita, tapno maaklon mo ti amin a naglabasam. Alakastan pagayam ko, kat agyamanak iti panangibinglay mo iti padas mo, dito'y programa tayo. Dagiti tugot, iti dana, tibiyan. Mintun, mapunas, dito'y lagi. Dagiti naglabas, asam kan panubo, liday ken ragsak, isudat ng
paris kadagiti tugu iti danal tibiyag. Naimbag nga orasyo amin gagayem. Ti pakasaritaan nga intay kan biag ita, kat manipod iti pagayam, a nagpailingad itinagan aninoy, adian inlanad ti address na. Ngem sakbay na, intay man pa'y ibasa dagitoy a kablaaw. Kablaaw para iti Agustin family dita San Luis, Cagayan. Kalubong Corcoro family di Talalayog, Tuaw, Cagayan, from Ann Agustin, Ijay, Hong Kong. Kablao mo't kada J. Ann Agustin, Gay Katindoy, Manera ken Turingan family di Tuaw, Cagayan, ken Hong Kong, from Vilma Manera. Valenzuela family from James Michael Valenzuela di Tabuk City, Kalinga. Vilma Eusebio di Dammam Kingdom of Saudi Arabia. Kumusta kayo kano taga Cagayan Valley from Mary Jane Rosete iti Muscat, Oman. Ni Melanie Senisa iti Saudi Arabia. Rosemary Villaseñor di Penang, Malaysia from Baguio City. Ni Febelin Batacan Aguda, Efren Aguda Jr. di Tagat Norte, Claveria, Cagayan. Bantolino family di Santa Ilocos Sur, kan Alaminos, Pangasinan from Ralph Bantolino. Shout out kani Dimple Chloe Ganuelas. Versola family di Bagao, Cagayan from Leticia Versola iti Taiwan. Kablaaw para kadagiti taga Maynganay, Santa Maria, Ilocos Sur, kan pamilya from Crisel Domingo di Duha, Qatar. Sapay kuma tamakabangon kayo iti napasaran nyo iti Typhoon Maring. Ni Van Gray iti Taiwan. Kawilan family iti San Luis, Tuaw, Cagayan from Van Abides iti Dammam, Saudi Arabia. Shout out kani Linda Almendra iti Hong Kong. Valdez family iti Alicia Isabella from John Valdez iti Madrid, Spain. Kablao para kani Mamang Ruth Peñaflor, Papang Arnold Peñaflor, ken Michelle di Bacnor West, Burgos, Isabela from JR iti Kuwait. Shout out kani Catherine Baltasar, ni Mr. and Mrs. Rolly and Revelina Sumalbag from Ramel, Sumalbag. Pag-greet ni Lola kan Antik dita Lebanon from Rosemary Jaramillo iti Ilocos Sur, ni Marilu Burgos iti San Lorenzo, Bugay, Cagayan. Shout out kani Inang LV kan Ray Pancha, Harvey kan Hale IC, Asi, Rina, Liza, Ruby, Marlene and Charis. Family Sebastian, Pancha kan Malasab, dita Punta Apari, Cagayan, from Balets. Intay nga rod ituloy abasaan ti surat ni Ninoy. Dear Manang Emmy, ilingad na klaangan itinagan a Ninoy. Kat iti agdama, agtawan akon iti 18. Apaman ang nasarakak to YouTube channel yo, napalaos ti ragsak ko. Kat jakon nagduado ang nag-email kada kayo, tapno maidrama mo ti padas ko, nga amok apakaadawan iti adal. Pirmi tiliday mi manang, idi saanen ang mga ganday ti adrama iti radyo. Takinapudno na, sipud pay ubingak, daytoy adrama ti pagliwliwaak, nang runa ket radyo laeng ti pagpalpalabasan mi iti oras, iti nasulinek a lugar mi. Sapay ko mga rudmanang, tamaikan met iti gundaway a maidrama daytoy surat ko, ket makaamukay lakuman a mangurnos, ken maibasar, kadagiti nagsasaruno a pasama nga inlanad ko. Apaman ang makapantayo, maturog kay tunon nang, Ninoy. San mi ka din nga orayan ni tatang?
Wan nga rot, nanang. Mga no birukan na kamin to no sumangpot. Unang, no anya timbagak, iso titong palon yung agkabsat. Maturog kayon, apaman ang makapangrabi tayo. Saan yun nga urayan di amayo? Apay nga min, nanang. Ninoy, anak ko, saan ko maanatangkan ti ulom? Saan kan adamag-adamag? Ay, Tulungan ka nga rodan amang isagana iti makan, nanang. oray siyak, nanang. Tumulong akmatin nga gisagana iti makan. Ala nga rodan, tagsasango tayon amangan. Kalpasan na, ingkay to maturugan. Nagrigat matindi kas tayo abiyag tayo manang unang. Naaramid lang iti bulo, kan panaw ti balay tayo. Kan gasira lang ti silaw tayo. Ninoy, ading. Iso nga oray sa anak pa mabisin itay. Kapilitan anang anak matan tanalawag pay. Anya ka kadi ading, maturog kalatan. Iti kasta, saan atila pampanunutom? Tsak malapdan tagpanunot manang. Sapay ni tatang. Awan pa'y lang. Ading, di mo latan ikaskaso dananang kantatang. Bay-bay amon ida. Amangan na niya ti mapasamak manang unang. Amangan na kinabilda. No dahit ako mapagininom mo, kat inayon mo langan iti-itad mo kanya kapag gastos tayo dito. Di saan pa'y asayang? Saan mo asayang ti pagin-inom ko Tamay kat ti banog ko itagmalmala mapanagubura. Ay, buwisit ka kiti. Mamartak ka. Sumardang ka na Ang mga numakabil ka, buwisit ka babae. Padasam! Sige, padasam ta makitam no anya teramidakan ka. Nakarit ka talaga. Sige, padasam! Kabilan ni nanang. Ne, Ninoy, apay nakaraing kayo pailaan. Dimot ko nakamaturog kayon kanimanang mo. Pangasiyo, tatang. Saan nyo kumakabilan ni nanang? Pangasiyo. Naimbag, tasanda ka nga inong tandana ng kantatang idirabi eh. Manang unang. Apay nga min abimangon ka pailaang idiagap-apad ah. Nung tsak iday nasitgan ni nanawa. Ang mga no kinabil ni tatang ni nanang. Ninoy, ading. Jakmut kahit ama pasamak ti kasta Di ka kadipay lang na erwan? Kanayan mo takas di ti mapaspasamak saan ka di? Agapad ah, tunggal agawid ang nabartok ni tatang. Manang unang. Makapauma paikit din. Talaga siguro asaanan nga agulimag ti panagbiag tayo. Gapoy ti kinabartikero ni tatang. Kan kinaman na naumot ni nanang. Nasingpatmat ni tatang no saan ang nakainom. Kan saan mat aman na nauni nanang no limpyo ni tatang ko, manang Emmy. Tila ang ayan ti adat na, talagang agrikyarda tunggal sumangpet ni tatang ang nakainom, manipod iti pagubobraan na. Ikagkagumaan mat ni manang unang timang bilbilin kanyak, asaan ko apakibyangan dagiti dadakkel mi, nang runa no agapadan. Ngamjak man ammo, tauray kasurun kuno dadduma ti kinalaing nga agsa uti inak, jakmat itulok, nga isukat diswan ni tatang ko. Agingga itinadanon manen ti panagi-eskwela, manang Emmy. Mabitla ang manang. Agin na natapay. Talaga nabannog ako. Sige nga rod, ading. Nabanugak mo dun. Sa padayo pa iti pagadalan, manang. Anya nga rod nga'y ading ko. Aganos ta ah. Nagadayo umot ngamin ti pagadalan iti balay tayo. Masapo lamak magnata iti naman o a kilometro. Sakbay ang makadanon ta. On nga rod. Kan mababay na pa asumrak, manang.
Ha? Apay mo't ading. Kitamot ngamin amanang. Nakasupot lang dagiti kwaderno kan lapis ta. Awan pa'y bagtamot. Ading. Nakababayin ti kastoy manang. Sigurado nga uyawon da tayo ti pagadalan. Ano saan yung tikas ta apagikabilan iti kwaderno kan lapis yo? Tano saan ko maabartikero di amayo? Nalabit anay gatangan na kayo kumamot tan iti bagyo. Nanang? Ibagayo ka ni tatang. Uray ni ating laang tigatangan na itibag, nanang. Ha? Apay nga saklaang manang unang? Uray si kalatan ading. Saanan abali kanyak. Nairwama kon anak kasupot laang dagiti kwaderno kan lapis ko. Manang unang? Di nakpagdanagan ading ko. Okay laang kanyak. Si kantulatan ti igatangan da no bilang laang. Wenmat nga min, Ninoy. Saan mo apilitan ni manang mo? Si kantulatan no bilang adda. Ngam no awan, ano samlatan day ta supot apakaikabkabilan ti kwaderno kan lapis mo. Aramatan mo ti anak mo iji pagadalan ti bagbagak agatangam Anya kumangay ti dakas na. Diyak nga rod, may pasigurado na makagata. Ti ko namkit di, saan ka makagatang iti arwatan dagiti anak mo, nga makagatang ka iti arak apagbartek mo. Ay, ti bibi ang Ay, tayo ti paglaingang buwisit ka lalaki. La. Mamartek ka. Diyak lakuman nakias-asawa kan ka, ayop ka. Nito. Ayop ka talaga. Apay nagkabil ka ngay, awanan kay tibain. Sikat awan ang titibayin. Sikat ti buwisay. Naglaing ka sa mao. Gusto laki nabil ka tapno agsardeng ka sa manaw. Buwisit ka, babae. Sila ti buwisit, mamartek ka. Ayop ka lalaki. Pagbabawyam da ito nga inaramid mo kanyak. Na? Pagbabawyam. Darasan nyo ay empake dagiti gargaretyo, Ninoy. Unang. Ngam apay nga minapumanaw tayo nanang. Sa dino ti papanan tayo. Unmat nga min, nanang. Papanan tayo ngay. Mapantay na agna di lugar da lola yo. Iji ayan da nanang ko. Ha? Saan tayo ka din naurahin na sumangpat ni tatang? Unmat nga min, nanang. Apay ngay asaan tayo nga orayan ni tatang. Isungarod ti makagapuno apay apumanaw tayo. Ha? Panawan tayo ni tatang? Wan, panawan tayo di mamartag kan awan serbina nga amayo. Anya? Ngam apay, nanang. Apay apanawan tayo ni tatang. Gapo tawan serbina. Malaksit ang mamartag lang aruden. Agkabil pay. Iso apanawan tayo di amayo. Diyak mapabasol ti inak, itinagbalinan a desisyon na manang Emmy. Tasabali mo't ngamin at talaga ti ugali ni tatang, nang runa no nakainom. Malagip ko pa'y idinatay day diikit ko akabsat ni nanang. Kat napan kami nakitabon, kan naki 40 days, nagbarbarteklaeng ti inobra ni tatang idi. Kan kasla nagatapan na pa'y iti sabali ti inak. Iti kadami iti ayan ni Lolak nga ina ni nanang ko. Arig na nagsinan dagiti dadakkel ko manang. Ngam sumarsarong karmetlata ni tatang. Kat sang kaibagana nga agadal kami anaimbag. Nang runa kanyak. Tapno saan kami kano a maipada iti nagbalin a biagda ken ni nanang. Idi nag-lockdown, naikat iti trabaho ni tatang ko. Agtawanak mat idin, iti 18. Anyamot na ni tatang. Na-lockdown lang nga rodon dito ayan da lola. Saan lata nagbaliw? Wan nga ron manang. Aginom latamat. Tarikat na. Kompormi pa'y na malablabid na kontra ka ni nanang no kasya nakainom. Ay, anyamot nga minan tinapasamak iti pamilya tayo. Talaga nagpanag tayo a broken family. Manang unang. Nagkino ti mapaspasamak.
Nang runa kat agdadatamat nga minan nga addan sa bali a karelasyon ni nanang. O narad manang, talaga ang nagsinadan ka ni tatang. Iso ano daduma, jak mat mapabason ni tatang no agsao-sao kontra ka ni nanang. Nang runa no mabartek. Ngamin, addamot kinapudno dagiti ibagbagana. Arumwarak undang. Papananyumanan aya tatang. Amoyo lang arudan ang nagrigat ti rumrumor ita apanawan. Gapot agraira ti virus. Amo manak ko, jak kabutang dayta virus. Isa arumwarak. Tatang, amoyo mo't nga dakabalay tayo a senior citizen. Amang ano anya ti mapasamak ka ni Lola no kanayon kayo arumwar. Saan kayo mo't nga rod nga agububra? Talakdown kat nga rod. Mapanaklay tayan dagiti gagayim ko. Talaga ka di adiyon maikat ti aginom, tatang? Mabalin ka de undang. Di naklatan ni kaskaso anak ko. Baybayan naklatan ni tararamidan. Ngam nakabutbutang nga rod, tatang. Saan ana talgad ti agbasak-basak iti no sa dino laditan? Taamang ano kalaat kayo ang makaptan iti sakit. Saan ko naglangarudan? Di nakpagdanagan. Sa anak aman anaw. Hay, talaga, aposkol rupa ba't siya amayaw? Imanugot aklang arudan nga agnaad ditoy. Gaputan na lockdown. Ngam di na pa'y amo ti makisama mat. Lola? Kasi ta, awan manan. Sigurado anabartek mananday siya inton sumangpat. Katnukas jay anabartekan, kumpormento manan amalablabid na. Di kay agdanag, Lola. Sakti makam mo. Ay, awan na talaga. Iso a pinanawan yaw gapo itikas jay nga ugali na. Iso asaanan na nagaw-awid dito iti inayaw. Gapo itikas jay nga ugali na. Ngamawan lata. Awan pa nagbaliw na. Lola? Di na lang nga tamapanunot aya. Nga iso lang arudan tinaipayan iti pabor. Taim manugutak nga agnaad dito nga uray sinadan iti inayaw. Alan, guston Lola. Saan kayo nga agungat? Di kay agdanag tasyak ti makamo ka ni tatang inton sumangpet. Talaga gatul jay inayo. Garanggan dyan. Anya kayo matan tatang. Napartag kayo man ngaminan. Iso akumpormi man ti sasawan nyo. Ang may sumot kami nagatul jay inayo. Si Moro ni tilalaki na tadinan maliklikan ti kinagatul na. Tatang pangasiyo. Gusto ko man. Sana rumbang nagsaw-saw kayo ti kumpormila ditan kontra kan ni nanang. Nang runak at makipagnanaid kayo lang di ti balay da Lola. Ay, saan na ka malapdan? Ibagak na niya di kayat ko nga ibaga. Isawang ko niya man ama panunot ko nang runa no maipapan itinayo ang gatal. Buisig jay nayaw. Gatal! Ayop! Garangganjang dayjay! Gatal! Dinalog na nilay. Nagsardeng kayo tatang. Agsardeng kayon. You're listening to a podcast by Bagnet Sound. If you're enjoying it, don't forget to like and share. The community link is pinned below. Join us and stay connected. Enjoy the show and relax. Jak amo no anya tinapasamak manang Emmy. Tadyak moten nalapdan ti bagik anang kabil idi kani tatang ko. Perme anaklaat ti amak. Ngem ad-adda ti panakaklaat ko, gapo iti napasamak. Amok nga agpayso amin nga ibagbaga ni tatang ko. Taadda pa yan dua a kakabsat mi iti inak. Ngem nasakit lata para kanyak, nukas jay a pagsasawan na. Iso siguro ajak nalapdan ti bagik anang kabil kankwana. Ngam uray no kasta, nagbabawyak ti inaramid ko.
ket ingkarik iti bagik asaanan a maulit. Gaputa amok a nadagsen a basol iti namarswa, ti manggura ken mangkabil kadagiti dadakkelda. Ti planok manang ket agabrodak. Ngem inton na urnos to siguron ti sitwasyon, tapno maaddaanak met iti narimat a masakbayan. Kastamot ten ti buklek to a pamilyak. Daytoy ti pakasaritaak. To'y pagayam mo, Ninoy. Ninoy, pagayam ko, umuna iti amin, agyamanakken ka iti panangisalaysay mo iti pakasaritaam. Talaga nga adu dagiti panubok adumteng iti biag ti asinuman. Iti pamilya, wenno iti anyaman nga aspeto ti panagbiag. Ngem di tay kumaliplipatan nga amin a panubok adumteng, addalat ta solusyon na. Di tay ko mga rod itulok, adagita a panubok ti mangidagal kada tayo. Wenno mamagbaliw iti ugali tayo, tapno saan tayo a maiyaw-awan iti nalinteg adana. Kang ronaan na pagayam ko, saan tayo nga umibet iti namarswa, taiso ti kang ronaan a makatulong kada tayo, iti kanito a panagrik na tayo, kat awanan tinamnama. Alakastan pagayam ko, kat agyamanak iti panangibinglay mo iti padas mo, dito'y programa tayo. Dagiti tugon, iti dana, tibiyag. Bintun mapunas dito'y lagi. Dagiti naglabas asam kan panubong liday ken ragsak isudat ng Paris kadagiti tugon ipi danal tibiyag